জেলায় জেলায় মেলা হবে, হবে ক্যাম্প শিবির। সরকারি সব সুবিধার থাকবে হাতায় ভিড়। আধার কার্ড বা প্যান কিংবা কিষাণ কার্ড, বাকি যা আরো আছে মনে রাখেন স্যার। সব সুবিধা দিতে এখন হাতের কাছে প্রশাসন। সফল হবে, হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। সফল হবে, হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। বদলেছে দিন, বদলেছে হাওয়া, প্রতি ঘরে সুশাসন সরকারের চাওয়া। যা রয়েছে বাকি জনগণের অধিকার, সব পাচ্ছে কি হবে দেখা মেলা শিবিরে। বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে। ত্রিপুরার উন্নয়নে আপনারাও অংশগ্রহণ করুন। আজকেই কল করুন 1905 নম্বরে। Khulumkha, ang Monilisa Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksa jorani koborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Phainai Bidhan Sabha chongbarini bagwi srang salo phiyogwi rijakha haste BJP ni chongmari tangnok. Manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee tei haste BJP ni probhari Mahesh Sharma akorsong. Phainai 27 December salmari o Delhi o khlaijaknai Adibasi Congress ni kaisa seminar panda. Aboni bagwi sangrong salo kainwichi ST reserve seat no twiwi haste Congress tangnogo kaisa koksa panda o achukha ST Congress ni ojamarok. Manjakha haste Congress ni achukphang Birjit Singha no khobwi kubun ojamarok. Sangrong salphungo khungsa bike tei khungsa scooty ni bisingo nahar lalai thutailaimani bai thwimrajak khorokbrwi Tiprasa siklarok. Patimungo khaknwi wngwi thangkha scooty malkhung. Patimungni yagulo puila borokno Champaknagar Hospital, aboni yagulo rohorjakha Agartala GB Sakamnogo. Patimung sangrong salphungo Champaknagar Chandra Sadhu Parani Baba Loknath Itbata bwskango. Bogini Nivedita hostel ni jwngjal no twiwi sangrong salo hasteni rwng montri bai malaikha hostel ni rwng swrwngnairok. Hostel o tongmani joto jwngjal daktino sokomorjaknai hinwi kok rikha rwng montri Ratan Lal Nath. Bihik bai kok banglaiwi sak sakni nogono hor phwnangwi rikha bwsai. Patimungni yagulo amchai yakarwi kharwi thangkha Moron Kormakar mungwi nok sokchanai o borok. Patimung srang sal horo Dokhin Chorilamni Chomini Para amchaio. Hasteo Bharat hakotorni montri bokhorok phainani no twiwi swrang salni simi saltamni bagwi chengsawi rijakha Swachhata Abhiyan. Bana kwkhrang phunugwi Swachhata Abhiyanni malkhungno yakarwi rikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Tabuk koktwma sukrubwi. Phainai Bidhan Sabha chongbarini bagwi swrang salo phiyogwi rijakha haste BJP ni chongmari tangnok. Manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee tei haste BJP ni probari Mahesh Sharma akosong. Talni yagulono hasteo khlaijaknani thangwi tongo Bidhan Sabha chongmari, yaphao kwrwi jora. Oboni bagwi 2023 Bidhan Sabha chongmarino bwskango tonwi salbrumno habao ongkhorjak thwngkwrwng bodolni joto ojamarok. Phiyaba kebengnai bodolno ulkugo tonwi pirmungni samungo swkangno tongo BJP bodol. Phainai Bidhan Sabha chongmarini bagwi swrang salo phiyogwi rijakha haste BJP ni chongmari tangnok. Chongmarini tangnok kwtal phiyokmani pandao manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharya tei haste BJP ni probhari Mahesh Sharma akosong. Kwbangkhuk achukthai tubuwi haino hai haphango achugwi tongo BJP haphang hwnwi sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. 2023 সবাই জানে যে মাননীয় সভাপতি, হ্যাঁ, রাজীব বাবু আমার সাথেই আছেন। আমরা সবাই এখানে মার কাছে প্রার্থনা করলাম যেন আগামী দিন আবার একটা সুযোগ আমাদের দেন। আমরা মানুষের কাছে, জনসাধারণের কাছে আহ্বান করেছি যেন আমাদের আবার এই ভারতীয় জনতা পার্টির যে সরকার, এত মানে কি বলবো, মানে গুড গভর্নেন্সের যে সরকার, সেটা চলছে। মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজিও যে দিশায় চলেন, আমরাও সেই দিশায় চলছি। সেটাকে যেন আবার পুনঃপ্রতিষ্ঠা আবার হয়, তার জন্য মার কাছে আজকে প্রার্থনা করলাম। এবং আগামী দিন এখান থেকেই সব ইলেকশনের সমস্ত কাজকর্ম এখান থেকেই হবে। এবং আগামী দিন আমি নিশ্চিত যে আবার এখানে আমাদের যে সাতটা আসন, এর মধ্যে অধিক আসন নিয়ে আমরা আবার পুনরায় আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার আমরা सर, नया भवन का कितना ज़रूरत था, आने वाले चुनाव के लिए कितना ज़रूरी है ये नया भवन? नहीं, कोई भी इलेक्शन अगर करना है तो उसमें तो एक भवन चाहिए ही, मतलब कार्यालय चाहिए ही, इलेक्शन कार्यालय मेन। तो यहाँ से तो ये बहुत ज़रूरी है, सामान वगैरह आएगा, इलेक्शन मटेरियल्स वगैरह ये सब रखना है, उसके बाद मीटिंग वगैरह वगैरह जो है ये सब करना ही है। हमारा जो कार्यालय है वो तो है, लेकिन वो छोटा पड़ता है और इसमें इसलिए अलग से ये हम लोग हमेशा ये सब करते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी था। यहाँ से सब काम, सब मॉनिटरिंग होगा, सभी जगह पूरा त्रिपुरा पर। और सभी यहाँ पर जुटे हुए हैं, सभी कार्यकर्ता, हमारा वाइस प्रेसिडेंट से शुरू करके जनरल सेक्रेटरी और ये सब आए हुए हैं। विभिन्न मोर्चा का जो है प्रेसिडेंट और बाकी कार्यकर्ता सब आए हुए हैं। विभिन्न हमारा जो बाकी मोर्चा का है और बाकी सभी कार्यकर्ता सब यहाँ पर पहुँचे हैं। স্যার, 18ই ডিসেম্বর প্রধানমন্ত্রীর সফরে বিধায়ক এবং মন্ত্রীদের সঙ্গে বৈঠকের একটা সম্ভাবনা রয়েছে, মূলত কি বিষয়? না, না, হবে, এটা সম্ভাবনা না, হবেই। ওনার সাথে এটা হবেই। আর আমাদের যারা কোর কমিটির মেম্বার আছে ত্রিপুরা প্রদেশের, ওনাদের সাথেও একটা বৈঠক হবে। মূলত বিষয়টা কি থাকতে পারে? বিষয়, উনি ওনার সাথে কথা বলবেন, সাংগঠনিক কথাবার্তা বলবেন। আগামী দিন উনি একটা দিশা দেখাবেন, কারণ 2023 ইলেকশনে কি করা উচিত, ওনার মার্গদর্শন উনি রাখবেন। এটা আলাপচারিতা হবে এবং সেটা আমাদের জন্য ভালো হবে। ওনার থেকে আশীর্বাদ নিয়ে সবাই আমরা কাজে লাগবো। আজকে আমাদের যে নির্বাচনী কার্যালয়, সেই নির্বাচনী কার্যালয়ের যে পূজা, সেটা আজকে অনুষ্ঠিত হয়েছে। তো আমাদের তো ভারতীয় জনতা পার্টির স্থায়ী কার্যালয় রয়েছে, আপনারা জানেন, কৃষ্ণনগরে। তো তা সত্ত্বেও নির্বাচনকে পরিচালনা করার জন্য আমরা এই নির্বাচনী কার্যালয় আমরা করেছি এবং এখান থেকেই আমাদের নির্বাচনী কার্যালয়ের নির্বাচনের যে পরিচালনা, সেই পরিচালনা আমাদের এই নির্বাচন কার্যালয় থেকেই সম্পাদিত হবে। এটা আমাদের তো পার্টির নিজস্ব কার্যালয় রয়েছে, তা সত্ত্বেও নির্বাচনকে সুষ্ঠুভাবে পরিচালনা করার জন্য আমাদের ওই জায়গাটা সংকুলান ছিল, তাই আমরা একটা বড় জায়গায় আমাদের নির্বাচনী অফিসটাকে আমরা অন্যত্র নিয়ে যাচ্ছি। এখান থেকে নির্বাচনের পরিচালনার কাজ এখানে থেকে শুরু হয়। আমরা যেমনটা জানি যে প্রধানমন্ত্রী আসার এজেন্ডা তো একটাই, আমাদের 2023-এর নির্বাচন, সেই নির্বাচনকে সামনে রেখেই আমাদের আলোচনা। Party दैत्यदलनी या सिद्धिदात्री परा सा देवी नवकोटि। বিধায়ক, বিধায়িকা থেকে শুরু করে সকলেই প্রস্তুতির জন্য মাঠে কাজ করছেন, যেটা A salni chongmarini tangno kwtal phiyokmani pandao montri okrano karwibo manjakkha AMC ni Mayor Dipok Majumdar, MLA Kalyani Roy, haste BJP ni tangphangjwk Papia Dotto, Kishore Bormonno khobwi BJP ni kubun ojamarok. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang. Phainai 27 December salmario Delhi o khlaijaknai Adibasi Congress ni kaisa seminar panda. Aboni bagwi sangrong salo kainwichi ST reserve seat no twiwi haste Congress tangnogo kaisa koksa pandao achukha ST Congress ni ojamarok. Manjakha haste Congress ni achukphang Birjit Singhano khobwi kubun ojamarok. February talni puila hatio khlaijagwi mano hasteo Bidhan Sabha chongmari. Aboni bagwi yaphao kwrwi jora, jora kisani bisingo bahai khe painai chongmarini joto samung humung. Abono twiwi belaino bokhorok mihimjak Congress ni haste ojamarok. Phainai 27 December salmario Delhi o khlaijaknai Adibasi Congress ni kaisa seminar panda. Aboni bagwi sangrong salo kainwichi ST reserve seat no twiwi haste Congress tangnogo kaisa koksa pandao achukha ST Congress ni ojamarok. Manjakha haste Congress ni achukphang Birjit Singhano khobwi haste Congress ni kubun ojamarok. আদিবাসী শাখা প্রতি মাসে তারা এই কংগ্রেস ভবনে monthly meeting হয়। আজকে মিটিং ডাকা হয়েছে এবং আগামী 27শে ডিসেম্বর দিল্লিতেও জাতীয় স্তরে আদিবাসী কংগ্রেসের মিটিং আছে। এখান থেকেও প্রতিনিধি পাঠানো হবে। সামনে নির্বাচনে আদিবাসী কংগ্রেস কংগ্রেসের জন্য কিভাবে সাহায্য করবে, এটাও নিয়ে ডিসকাশন হবে। এবং আমাদের আদিবাসী কংগ্রেস, বিশেষ করে 20টা বিধানসভা কেন্দ্র যেখানে ট্রাইবাল রিজার্ভ, সেখানে আমাদের বিভিন্ন কমিটি গঠন হয়েছে এবং এসব নিয়ে আমরা আজকে ডিসকাশন হবে এবং একটা দাবি সনদও তৈরি করা হবে। ঠিক আছে। Thank you. Phiyaba a salo haste Congress ni achukphang Birjit Singhano karwi tei kebo haste Congress ni kubun ojamarokno koksa pandao manjak phaimani nukliya koktwma thumnairok. Koksa pandao kwrwi Congress ni MLA Sudip Roy Bormon, ex MLA Ashish Saha eba Congress ni ojama Gopal Roy. Bidhan Sabha ni 20 seat no twiwi khlaijak koksa pandao haste Congress ni achukphang Birjit Singhano karwi tei kebo Congress ni kubun ojamarok manjak phaiya wngmani patimungo achaijak tini dal bidal swngmung. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang. Sangrong salphungo khungsa bike tei khungsa scooty ni bisingo nahar lalai thutailaimani bai thwimrajak khorokbrwi Tiprasa siklarok. Patimungo khaknwi wngwi thangkha scooty malkhung. Patimungni yagulo puila borokno Champaknagar Hospital, aboni yagulo rohorjakha Agartala GB sakamnogo. Patimung sangrong salphungo Champaknagar Chandra Sadhu Parani Baba Loknath Itbata bwskango. Sangrong salphungo kirima singsa kaisa lahar patimungo thwimrajak khorokbrwi Tiprasa siklarok. Patimung aswkno kirima singsa, patimungni yagulo khaknwi wngwi thangkha scooty malkhung tei kagwi thangbaikha bike ni headlight tei visor. Patimungo saimankha, sangrong salphungo Champaknagar Sinai kami Keshab Rupini tei Dotto Korno Rupini mungwi khoroknwi Tiprasa TR01AR7136 marini khungsa scooty malkhung bai khe Champaknagar hati phaising phaiwi tongmani. Obohai jorano Jompuijala tei Warai Twisa amchaini khoroknwi siklarok TR03L6372 marini khungsa bike bai khe Teliamura bwkhak thangwi tongmani. Phiyaba Chandra Sadhu Para Baba Loknath Itbata bwskango sok phai kheno Sinai kamini phainai scooty tei Jompuijolani phainai bike ni bisingo nahar lalai thutailaimani bai lahar patimungo kwlaikha borok. Patimungni yagulo borokno Champaknagar sak hamnogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Phiyaba borokni sak belai hamyani bagwi paithago khoroknwinono rohorjakha Agartala GB sak hamnogo. কি হয়েছিল এখানে? এখানে আমরা খবর পাইছি একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে বিএলআই বাবা লোকনাথ ইন্ডাস্ট্রিজের সামনে। একটা বাইক আর একটা স্কুটির মধ্যে সংঘর্ষ হয়েছে। সংঘর্ষ হয়ে চারজন ইনজুর্ড হয়েছে। তারারে চম্পকনগর পিএইচসি থেকে রেফার করা হয়েছে জিবিতে। নাম জানেন স্যার তারা? হ্যাঁ, নাম জানি। একজন স্কুটিতে যারা আসলো কেশব রূপিণী, আরেকজন দাতাকর্ণ রূপিণী, তার বাড়ি হইল সিনাইকামি। আর বাইকে যারা আসলো রণবীর দেববর্মা আর কিশোর দেববর্মা। রণবীর দেববর্মা বাড়ি হইল কানরা জম্পুইজলা, আর কিশোর দেববর্মার বাড়ি শান্তিনগর। স্যার, তারার অবস্থা এখন কিরকম? এই যে কেশব রূপিণী আর দাতাকর্ণ রূপিণী, তারার অবস্থাটা একটু সিরিয়াস। তারারে সঙ্গে সঙ্গে জিবিতে রেফার করা হয়েছে। প্রাথমিক চিকিৎসার পর ডাক্তারবাবু তারারে রেফার করছে, আর বাকি দুজনরেও এখন রেফার করে দিছে। Sir, accident wngo hwnwi je khorokbrwi sokpaima, tabuk bong condition bahai bo? O, ani ro tini charjon accident wngwi sokpaikha. Keshav Rupini masa, Data Karna Rupini, Ranabir Debbarma, tai Kishore Debbarma. Charjon bisingo duijon ni major injury, tai khoroknwi bo wngkha, khoroknwi ni major no, tamo khe duijon bisi major, bongno minor oro jaga o primary aid rwmani pore GB hospital o refer khaio. Sir, borok tabuk o ke, Data Karna hwnmani yakung baikha hinwi khwnama, abo bo bahai bahai? Na, Data Karna ni right side o, right side ni knee joint o yakung abo dislocation wngkha. Hwnkhe abo tabuk higher center o rwkha tei further treatment ni bagwi. Borok mane bada banchi no bahai. Sago dukhu manairok wngkha Sinai kamini Keshob Rupini tei Dottokorno Rupini, Jompuijolani Ronobir Debbarma tei Warai Twisani Kishore Debbarma. Lahar patimungo scooty malkhung baknwi wngwi thangmano nugwi belai kwmangmao kwlaikha amchaini jotto tongkosong lukurok. Chompoknogorni simi Probirni kokthum chini khorang. Bogini Nivedita hostelni jwngjalno twiwi sangrong salo hasteni rwngmontri bai malaikha hostelni rwngsrwngnairok. Hostelo tongmani joto jwngjal daktino sokomorjaknai hwnwi kok rikha rwngmontri Ratan Lal Nath. Sal kolokma jora romwi dal bidal jwngjalo kwlaijak Agartala Krishnanagar amchaini Bogini Nivedita hostelni rwngsrwngnairok. Hostelni in-charge ni samung humungno twiwi swkangni simino achaijak dal bidal koksil chamung. Hostelo tongo bebagwi 130 students. Borokni hostelo rwjakya kaham chamung, bathroom o phaiya nangmani twi. Kaisa thuyamo thunani nango khoroktam student. Uram uramno hostelo kwrwi wngo chwng pherang. Borokni jwngjalno twiwi SC welfare bedekni ojamarokno koimung yapharmani yagulo bo naharjakya mungsa saktharmung. Aboni bagwi tei mungsa lama nuhurjakya wngwi paithago Bogini Nivedita hostelni jwngjalno twiwi sangrong salo hasteni rwngmontri Ratan Lal Nath bai malainani thangkha hostelni rwngsrwngnairok. আচ্ছা, আমাদের হোস্টেল ভগিনী নিবেদিতা গার্লস হোস্টেল কৃষ্ণনগরে। এখানে অনেক প্রবলেম হচ্ছে কয়েকদিন ধরে। খাওয়া ভালো না, অনেক ঝাল করে বানাইছে, যার জন্য কালকে একটা স্টুডেন্ট মানে হসপিটালাইজ হয়ে গেছে। এটার কেউ দায়িত্ব নিছে না। আমরা স্টুডেন্ট এত রাত্রে 10টা 11:30টার সময় গিয়ে অটো এনে এরপর নিয়ে গেছে। এটা পুরো ফেইন্ট হয়ে গেছিলো। এমন অবস্থা প্রথম নয়, এটা আমার সঙ্গেও একবার হয়েছে। রাত্রেবেলা এটা আমরা গেছি, আমরা স্যারের কাছে এটা বলেছি। আর একটা হলো হস্টেলটি ক্লিন থাকে না, জল নেই সব সময়। 2-3 দিন ধরে আমরা স্নান করতে পারছি না, ভালো করে কোনো কিছু হয় না। যদি কমপ্লেন দেও, আমরা কোনো মানে কয় হ্যাঁ হ্যাঁ করবো করবো, আর কিছু তো হয় না। আর বেশি করে যদি আমরা কই, আমরারে বলবে তারা যে হোস্টেল থেকে বের হয়ে যাও। এটা কোনো কথা হলো? আর খাওয়ার মানে কোনো জিনিস ডিসিপ্লিন করে রাখে না, সব সময় কথা শুনবে না। লাইট ফ্যান এটার ব্যাপারে তো আমি কইতামই না। আমার রুমে নিজের লাইট নেই, এরপরে একটা রুমে দুইজন কইরা রাখবো, একটা বেডের মধ্যে দুইজন কইরা রাখা দিছে। আর যারা গার্ডরা থাকে ওই জায়গাতে কয়েকজনরে রাখা দিছে, তারা কেমনে থাকবো? তারা না কাবার্ড আছে, না কোনো ফ্যাসিলিটি নেই। আমরার হোস্টেল অনেক অনেক বেশি ইউনো পপুলার আছে যে ভালো, এইটা খুব ভালো, খাওয়ান ভালো কইরা দেয়, সব ভালো কইরা থাকে, কিন্তু এমন তো কিছু হইতাছে না। শুধু মানুষ ঢুকাইতাছে আর প্রবলেম হইতাছে, আর কেউ দেখতাছে না কেন এইসব হইতাছে। এটার কারণে আমরা স্যারের কাছে আইছি, স্যার কইছে যে দেখবো, আর আমরা এসসি ওয়েলফেয়ার থেকে ডাকবো, আমরা যাবো ওইখানে আজকে, এটা বলে দিছে। হোস্টেলটার নাম কি? ভগিনী নিবেদিতা গার্লস হোস্টেল। হ্যাঁ। তো ওই হোস্টেলে কালকে মানে ম্যামে কয়, কাল মানে যারা অসুস্থ হয় 8টার পরে কেউ অসুস্থ হইতে পারতো না। মানে ডাক্তার দেখাইতে যাইতে মানে কেউ বাইরে বারোতে দিত না, মানে অসুস্থ হইতে পারতো না, কেউ ডাক্তার দেখাইতে দিত না, এমন অবস্থা। তো কালকে একজন ফুড পয়জনিং অসুস্থ হয়েছিল, ম্যামের হোস্টেলে আসলো না, তো ম্যামের হাজব্যান্ড আসলো, তো ম্যামরে যখন, মানে ম্যামের হাজব্যান্ডে যখন কওয়া হইছে, তখন তাইনে কইতেছে যে এখন অসুস্থ হইলে কেমনে হইব, এখন তো হইতো না। দেন আমরার হোস্টেলে দুজন সিনিয়র দিদি, তারা রাত্রে 10টার সময় হোস্টেল থেকে বারোয়া টিআরটিসি থেকে অটো নিছে। তারা এমনও কিন্তু কোনো ফেসিলিটি দিছে না যে তারারে কোনো অটো ধইরা দিবা, কিছু এমন কোনো ফেসিলিটি দিছে না। তারা মানে বা হসপিটালে অ্যাডমিট হওয়ার পরে গিয়ে তারা দেখছেও না একবার। খবর তো নেয় না যে তারা সুস্থ না অসুস্থ। এটা শুধু কালকে যে হইছে এমন না। বলে, তোমরা দেখো, তোমরা শেষ, তোমরাই দেখতে হবে। মেয়েটা তো সেন্সলেস, হাত পা ঠান্ডা হয়ে গেছে এমন অবস্থা, তাও মানে তারা কোনো পাত্তাই দেয় না। ম্যাডামের নাম কি? ম্যাম জান্নাত। ডক্টর তৃপ্তি। ও, ম্যাডামের নাম, ম্যাডামের নাম তৃপ্তি সাহা। Hostelo tongmani joto jwngjal daktino sokomorjaknai hinwi kok rikha Rwngmontri Ratan Lal Nath. Bhagini Nivedita hostelni in-charge Doctor Dipti Sahani samung humungno twiwi belai kha dulaijak hostelni joto rwngsrwngnairok. Aboni bagwi hostelni in-charge Doctor Dipti Sahano nornani bagwi sanmung tisalaikha hostelni joto rwngsrwngnairok. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang. Bihik bai kok banglaiwi sak sakni nogono hor phwnangwi rikha bwsai. Patimungni yagulo amchai yakarwi kharwi thangkha Moron Kormakar mungwi nok sokchanai o borok. Patimung srang sal horo Dokhin Chorilamni Chomini Para amchaio. Srang salo nukhungni samung humungno twiwi bihik bai kisa kok banglaimani Dokhin Chorilam Chomini Para amchaini Moron Kormakar mungwi khoroksa borok. Paithago kotor patimungo thangwi sogwikha bihik bwsaini walaima. Bihikno thamchi paijakya wngwi paithago sak sakni nogono hor phwnangwi rikha Moron Kormakar. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha khungsa fire engine. Phiyaba aboni slai swkangno khamwi thapla chakha nok bisingo tongmani bebak manwi khwnwirok. Patimungni yagulo amchai yakarwi kharwi thangkha Moron Kormakar mungwi nok sokchanai o borok. কেমনে লাগছে? হ্যাঁ, নিজে বিলে লাগাই দিছে। আর বউর লগে ঝগড়া করে। কই গেছে এখন হে? হ্যাঁ, তো এদিকে দেখতাছি না, হ্যাঁ রে। কোন দিকে যায়? কোন জায়গা এটা? এটা কোন জায়গা? দক্ষিণ চরিলাম। দক্ষিণ চরিলাম? চমুনিপাড়া। কিতা করে মরণ কর্মকার? হ্যাঁ, তো কর্মকারের কাজ করে, বাড়িতে দোকান টোকান আছিল। দোকান টোকান আছে, দোকানও তো লাগাইছে না, ঘরেই লাগাই দিছে আগুন। ফায়ার সার্ভিস আইছে নি? না, আইছে না তো, ফোন তো করছি, 10 মিনিট। Hor nangmani patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Abo haikheno nok khamani patimungo chirik mokorok wnglaimani bagwi srapsani bagwi belai uanama tei kwmangmao kwlaikha amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Hasteo Bharat hakotorni montri bokhorok phainani no twiwi srang salni simi saltamni bagwi chengsawi rijakha Swachhata Abhiyan. Bana kwkhrang phunugwi Swachhata Abhiyanni malkhungno yakarwi rikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Phainai 18 December salmario hasteo phainai Bharat hakotorni montri bokhorok Narendra Modi. Astobol thwng nokhlao luajijak lukuthum pandao manjaknai montri bokhorok. Aboni bagwi paithak luajimungo tongo haste haphang tei naimwthang bedekni ojamarok. Abo haikheno hasteo Bharat hakotorni montri bokhorok phainani no twiwi srang salni simi saltamni bagwi chengsawi rijakha Swachhata Abhiyan. Bana kwkhrang phunugwi Swachhata Abhiyanni malkhungno yakarwi rikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, manjakha hasteni Chief Secretary J K Singha, AMC ni Mayor Deepak Majumdar, Corporator Ratna Dutta no khobwi kubun ojamarok. অবগত হয়ে গেছেন যে আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি আগামী 18 তারিখ এই মাসের আসছেন উনি। 2:30টার সময়, এখন টেন্টেটিভ যে টাইম, সেটা হচ্ছে 2:30টার সময় উনি আসবেন। বিভিন্ন উন্নয়নমূলক যে প্রজেক্ট আছে, সেগুলোর উনি উদ্বোধন করবেন আমাদের বিবেকানন্দ ময়দানে। তো সেই উপলক্ষে ওনাকে স্বাগত জানানোর জন্যে আমরা সারা আগরতলা শহরে, বিশেষ করে আমাদের যে আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশনের অধীনে সমস্ত জায়গাগুলোকে আমরা স্বচ্ছতা অভিযান আজকের থেকে আমরা শুরু করেছি। ওনাকে স্বাগতম। তো এই স্বাগত জানানোর জন্য আজকে আমরা কাজ করছি। আমার সাথে আমাদের সিএস সাহেবও আছেন, বিভিন্ন আধিকারিকরা আছেন, আমাদের মেয়র সাহেব আছেন, কর্পোরেটররা আছেন। তো সব জায়গায় একটা, এবং আজকের থেকে যে শুরু হলো সেটা 17 তারিখ পর্যন্ত এই স্বচ্ছ অভিযান এটা চলবে। সমস্ত জায়গায় যেন কোনো অবস্থায় নোংরা না থাকে। আর প্রধানমন্ত্রীজি সবসময় বলেন যা এই ধরনের যেন কেউ না ফেলে নোংরা, এবং আমরাও নোংরা যেন সেটাকে পরিষ্কার রাখি, সেই ব্যবস্থা আমরা চলছি। এর জন্যই আজকের এই। আর কিতা দরকার? Side please, side please. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. শোনেন, শোনেন প্রিয় রাজ্যবাসী, শোনেন, শোনেন সুধীজন। সরকারি সহায়তায় হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। 1905 নম্বরে যোগাযোগ করুন, কথা বলুন। সরকারের হাত শক্ত করুন নিজের মতামত দিয়ে। শোনেন, শোনেন সুধীজন, শোনেন, শোনেন সুধীজন। এই রাজ্যের গ্রাম শহরে হবে বিকাশ মিটিং, তারই সাথে জেলায় মেলা, শিবির হবে দুদিন। আমাদের সাথে আছেন বিধায়ক মন্ত্রীগণ, আমাদের সাথে আছেন বিধায়ক মন্ত্রীগণ, তাই তো এবার পৌঁছে যাবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। স্বাস্থ্য, শিক্ষা, কৃষি আর পরিবহন, এসবেরই সুযোগ সুবিধা পাবেন জনগণ। সবার সাথে আছেন মোদের প্রশাসন, সবার সাথে আছেন মোদের প্রশাসন। এভাবেই পৌঁছে যাবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। শোনেন, শোনেন প্রিয় রাজ্যবাসী, শোনেন, শোনেন সুধীজন। Nok thwgwi samung kaham, nok thwgwi sushason. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Haste hapang niya, ragdi kuthum kwrwng. 7965. O nomboro kwrwnglaidi tei kok salaidi. Hihoi, himbaidi, chini kiching song. Hihoi, himbaidi, mare kiching song. Sabaidi khani kok, ta tongdi ungklo ungklo. Sabaidi khani kok, ta tongdi uklok uklok. Khapangni bodol seba, tungsidi lama kolok. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Kami o, toli o, hakhor bai moya nogo. MLA, montri bai, hasteni MP rok bai. Meeting o achuk laiye, chaplaidi hamkrai ni kok. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Twi manthok hukbao, twi gola nok brum brumo. Twi manthok hukbao, twi gola nok brum brumo. Sakhamni manthok mungno, tunjaknai nok brum brumno. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini koborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Phainai Bidhan Sabha chongmarini bagwi srang salo phiyogwi rijakha haste BJP ni chongmari tangnok. Manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee tei haste BJP ni probari Mahesh Sharma akorsong. Phainai 27 December salmario Delhi o khlaijaknai Adibasi Congress ni kaisa seminar panda. Aboni bagwi sangrong salo kainwichi ST reserve seat no twiwi haste Congress tangnogo kaisa koksa pandao achukha ST Congress ni ojamarok. Manjakha haste Congress ni achukphang Birjit Singha no khobwi kubun ojamarok. Sangrong salphungo khungsa bike tei khungsa scooty ni bisingo nahar lalai thutailaimani bai thwimrajak khorokbrwi Tiprasa siklarok. Patimungo khaknwi wngwi thangkha scooty malkhung. Patimungni yagulo puila borokno Champaknagar Hospital, aboni yagulo rohorjakha Agartala GB Sakham nogo. Patimung sangrong salphungo Champaknagar Chandra Sadhu Parani Baba Loknath Itbata bwskango. Bogini Nivedita hostel ni jwngjal no twiwi sangrong salo hasteni rwng montri bai malaikha hostel ni rwng swrwngnairok. Hostel o tongmani joto jwngjal daktino sokomorjaknai hinwi kok rikha rwng montri Ratan Lal Nath. Bihik bai kok banglaiwi sak sakni nogono hor phwnangwi rikha bwsai. Patimungni yagulo amchai yakarwi kharwi thangkha Moron Kormakar mungwi nok sok chanai o borok. Patimung srang sal horo Dokhin Chorilamni Chomini Para amchaio. Hasteo Bharat hakotorni montri bokhorok phainani no twiwi srang salni simi saltamni bagwi chengsawi rijakha Swachhata Abhiyan. Bana kwkhrang phunugwi Swachhata Abhiyanni malkhungno yakarwi rikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Tabuk koktwma sukrubwi. Bidhan Sabha chongbarini bagwi paithak luajimungo tongo haste chongmari bedek. Chongmarini samungo phatar hasteni phainai naimwthang bedekni adongrokno tonnani bagwi jagathai naitugwi srang salo Khowai kaitham Bidhan Sabha amchaini dal bidal thaio thangwi beraiwi naikha Khowai DM, SDM tei Khowai SP. 2023 Bidhan Sabha chongmarini luajimungo habao ongkhorjak chongmari bedekni ojamarokno khobwi haste haphangni kuchuk ojamarok. Bidhan Sabhani chongmarini bagwi phatar hasteni phainai naimwthang bedekni adongrokno tonani bagwi jagathai naitugwi srang salo Khowai kaitham Bidhan Sabha amchaini dal bidal thaio thangwi beraiwi naikha Khowai DM, SDM tei Khowai SP. Khowai hangkorni kaitham Bidhan Sabha achukthai amchaio tubujaknai kaibrwichi company naimwthang bahini. Oboni bagwi Khowai hangkorni dal bidal hall nok, school complex tei kisasuk kwtal office complex rogo beraiwi naikha Khowai DM Dilip Kumar Chakma, SDM Bijay Singha tei Khowai SP Roti Ranjan Debnath no khobwi hangkorni kuchuk ojamarok. আপনারা জানেন, আমরা 2023-এ আমাদের বিধানসভা ইলেকশন হবে। সো, বিধানসভা ইলেকশনের প্রাককালে আমাদের কিছু প্রস্তুতি থাকে। যেমন ধরুন, law and order maintain করার জন্য আমাদের কিছু সিএপিএফ এর এখানে সংস্থান আছে, যে তাদেরকে অ্যাকোমোডেট করতে হবে। তো এই কারণে আমাদের এই ডিস্ট্রিক্টে, খোয়াই জেলায়, তেলিয়ামুড়া এবং আমাদের এই খোয়াই সাব ডিভিশনে মোট 44টি এরকম আমরা সিএপিএফ রাখার জন্য নির্ধারণ করেছি স্থান। তো সেখানে কিছু স্কুল রয়েছে, কিছু হয়তো আমাদের বিল্ডিং রয়েছে, যেখানে নাকি এখনও আমরা অন্য কাউকে অ্যাকোমোডেশন দিই নাই। ওই সমস্ত অ্যাকোমোডেশন প্লেসগুলো আমরা আজকে জয়েন্টলি আমাদের, আমার সঙ্গে এসপি সাহেব রয়েছেন, এসডিএম সাহেব রয়েছেন, রয়েছেন এখানে আরডি দপ্তরের এসডিও, আমাদের এসডিপিও সাহেব রয়েছেন এবং এখানকার যে সমস্ত বিদ্যালয়ে যেখানে আমরা polling station নেই, অথচ সেখানে আমরা অ্যাকোমোডেট করব, সেই সমস্ত স্কুলগুলিও আমরা পরিদর্শন করছি। যেখানে যেখানে রয়েছে, সেখানে হেডমাস্টার মহাশয়রা যারা রয়েছেন, তারাও আমাদের সঙ্গে রয়েছে। আমাদের মূলত উদ্দেশ্য হচ্ছে যে ইলেকশনের আগেই আমরা যাতে তাদের অ্যাকোমোডেশনটা ঠিকঠাক করে রাখতে পারি, তাদের থাকা, খাওয়া, পানীয় জল, বিজলি, তারপরে টয়লেট ইত্যাদির যদি আমরা আগে থেকেই সংস্থান করে রাখতে পারি, তাহলে তাদের থাকার জন্য একটা সুবিধা হবে এবং ডিউটিতে তাদের একটা, মানে, ইয়ে থাকবে, ইন্টারেস্ট থাকবে যে তারা এসছে তো বহু দূর থেকে, তাদেরকে আমরা দেখভাল করছি, এটা ওদের মনে জাগবে। Bidhan Sabha chongmari jesuk ganao phairwrwk, aswkno bangrwgo chongmari bedek tei naimwthang bedekni uphla kaphla. Khowaini simi Biplopni kokthum, Chini Khorang. Hasteni lukurokni thani o sakam bedekni sep sapno teibo dakti dakti tlangwi sogwi rinani naharmungo srangsalo hasteni montri okra Doctor Manik Sahani yak romwi phiyogwi rijakha sakam bedekni kisaswk kwtal malkhungni doglam. A salo Progno Bhavan bwskango bana kwkhrang phunugwi kwtal malkhungno yakarwi rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Manjakha hasteni nukhung tei sakam bedekni dagiphang Doctor Radha Debbarma tei salthang hangkorni sakam bedekni kuchuk ojamarok. করছিলাম আমাদের ডাইরেক্টর ম্যাডামকে, বলছেন যে বিভিন্ন জায়গায় আমাদের বিভিন্ন প্রান্তে ছোট ছোট গাড়িগুলো যাওয়া খুব মুশকিল হচ্ছিল, একটু হেভি শক্তপোক্ত গাড়ি না হলে এই যে হেলথের যে বিষয়গুলো আছে, বিভিন্ন সার্ভিস, আমাদের স্বাস্থ্য পরিষেবা, সেটা দেওয়া অসুবিধা হচ্ছিল। তো এই কারণে আজকে বিভিন্ন জায়গার জন্য এই গাড়িগুলো আজকে এখানে ইনোগ্রেশন হলো এবং নিশ্চয়ই এতে অনেক স্বাস্থ্য পরিষেবা দেওয়ার ক্ষেত্রে অনেক সুবিধা হবে। Srangsalo Sabrum Laharni Dak Bangla Chomni amchaio khungnwi bike malkhung nahar lalai thutailaimani bai sago dukhu mankha khoroknwi borok. Patimungni yagulo Sabrum sakam nogo twlangwi thangkha borokno fire service ni adongrok. Phiyaba borokni sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha borokno Tepania sakam nogo. Sago dukhu manairok wngkha Sabrum Kathalsori amchaini Chondon Das tei Santri Bazar amchaini Kartik Mok. Lahar patimungni koktwma mankheno Sabrum sakam nogo thangwi sogwikha borokni nokni borokrok. আমরা 2টা 10-এর দিকে খবর পাইছি, আমরা একটা কল করছিল যে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে ডাক বাংলা চৌমুহনী। তারপরে তারা দুজন, আমরা উন্ডেড একজন পাইছি, চন্দন দাস, বয়স আনুমানিক 25, বাড়ি কাঁঠালছড়ি। আর একটা হচ্ছে কার্তিক মগ, 32 বয়স, বাড়ি শান্তিবাজার। তারা কি দুজনে বাইক লইয়া আছিল? বাইকে আমরা ইয়ে পাইছি, অ্যাক্সিডেন্ট অবস্থায় পাইছি। Srangsalo Purbasao visit khlainani thangkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Purbasao khlaijak tongmani construction ni samung beraiwi naikha montri okra. December talni bisingono construction ni samung pairinani bagwi dagimung rikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. A salo Purbasao khlaijak tongmani construction ni samung beraiwi naimani jorao montri okrani logio tongkha Purbasani chairman Bolai Goswami, MLA Doctor Dilip Das, Purbasani dagiphang Kuntal Das akosong. O talni bisingono construction ni samung pairinani bagwi dagimung rikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Aboni yagulo kaisani yagulo kaisa next step ni samung khlai rijaknai hinwi bo sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. পূর্বাশাতে আসিনি, আজকে এসেছি এখানে। কিছু ডেভেলপমেন্টাল, কিছু অগ্রগতি কীরকম হয়েছে সে বিষয়ে জানতে এসেছি। তো ইঞ্জিনিয়ার সাহেবরা এসেছেন, সবাইকে বলেছি যাতে তাড়াতাড়ি এই কাজটার গতি ত্বরান্বিত হয়, সেই বিষয়গুলো দেখলাম। তো এটা ফিউচার খুব ব্রাইট, আমি যা দেখলাম, এখানে অনেক কিছু করার সুযোগ আছে। তো এক তো পূর্বাশার ক্লাস্টার বেসিসে যেসব প্রোডাক্টসগুলো এখানে সেল কাউন্টারগুলো দেখলাম, ভালো। আর আদারওয়াইজ ওরা অন্যভাবে এখানে অন্য আরেকটা জিনিস এখানে ওরা করতে চাইছে। তো সব কিছু দেখলাম, তো আশা করি পূর্বাশার উত্তরোত্তর শ্রীবৃদ্ধি করবে। কিছু কাজ অনগোয়িং হচ্ছে, সেগুলো কবে নাগাদ শেষ হতে পারে? বললাম তো আমি, এই মাসেই যেন কমপ্লিট হয়, বাকি আস্তে আস্তে করবে ওনারা। স্যার তো আইতেছে একটু পরে, হ্যাঁ, এর মধ্যে Swrangsalo Dharmanagarni kwcham SDM office complex bisingni kaisa khotol bisingo klaijak mankha khoroksa siniya nukya borokni mangkwthwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Dharmanagar thanani police. Salnwi saltam romwi bahai mwnam ongkhormani yagulo biyangni phaikha o kosok bahai hinwi naituklaimani yagulo paithago khibijak SDM office complex bisingni kaisa khotol bisingo klaijak mankha khoroksa siniya nukya borokni mangkwthwi. Amchaini lukurokni khakamung hati barsa swkni swkang thwikena o borok hinwi. Phiyaba koktwma swijakmani jora twibo o borokni sinimung manyakhu police. Police ni khakamung kobor phano wngwi mano o borok hinwi. Rwngmontri bai malainani thangmani jorao saboni dagimung bai latha charge khlaikha police. Swrangsalo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khlaiwi o swngmung tisakha STGT pass khlaijak sikla siklirok. Waisa bai recruitment khlainani sanmungo laithangnai 12 December salmario hasteni rwngmontri Ratan Lal Nath bai malainani thangmani STGT ni pass khlaijak candidate rok. Phiyaba kwchang kwchang khe khadumani phunukmani yagulo nogo kiphilmani lamao STGT pass khlaijak sikla siklirokni sakao latha charge khlaikha police. Abo haikheno police ni yago daga chopa tei butok khlaijakha sikli bwrwirok. Rwngmontri bai malainani thangmani jorao saboni dagimung bai latha charge khlaikha police. Abono twiwi kotor swngmung tisakha STGT pass khlaijak sikla siklirok. Swrangsalo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khlaiwi o swngmung tisakha STGT pass khlaijak sikla siklirok. আজকে আমাদের বিশেষ, স্পেশালি আমাদের যে প্রেস কনফারেন্সের কিছু কারণ রয়েছে, কারণবশত। এবং আপনারা সবাই জানেন যে প্রতিনিয়ত আমাদের যে 2022 কোয়ালিফাইড এসটিজিটি আমরা অল নিয়োগের দাবিতে যে আমরা প্রতিনিয়ত চালিয়ে এসেছি, তার মধ্যে গত সোমবার, অর্থাৎ গত সোমবারে কিছু আমাদের যে আন্দোলনটা, অর্থাৎ আমাদের যে গণ আন্দোলনটা কিছু একটা চিন্তা করার একটা বিষয় হয়ে দাঁড়াচ্ছে। কারণ যতবার আমরা রাজ্যের যে মন্ত্রীগণের কাছে যেভাবে গিয়েছিলাম, সে আমাদের দাবিতে, চাওয়াতে, এতে বিভিন্ন কথা বলেছে যে এই, মানে, যে কোনো জিনিসটা যদি সম্ভব হয়, তাহলে আমরা তোমাদের সাথে, মানে, একমত। কিন্তু এই কথা বলে বলে আমাদেরকে এদিক ওদিক করিয়ে শেষে আমাদের যে গত সোমবারে আমরা কিছু আমাদের রাজ্যের মাননীয় অনারেবল ইএম এর সাথে দেখা করতে গিয়েছিলাম। আর উনি আমাদেরকে সাক্ষাৎ করার জন্য পাঁচজন ডাকে। তখন আমাদের যারা প্রতিনিয়ত যারা আন্দোলনে যারা জড়িত, তাদের মধ্যে আমরা পাঁচজন গিয়েছিল ভেতরে। গিয়ে যখন মাত্র উনি আমাদেরকে যে আগে প্রতিশ্রুতি এবং আশ্বাস দিয়ে যে আশাবাদী করে রেখেছিল, সেই কথা অনুযায়ী আমাদের কিছু, মানে, কিছু বিভেদ হয়ে যায়, মানে, কিছু আলাদা আলাদা কথা বলে দেয়। তো আমরা তাতে স্পষ্ট ছিল না, মানে, আমরা ওনার কথা মতোই আগে যে যথারীতি উনি যে কথা দিয়েছিল, সেই কথাতে আমরা অসন্তুষ্ট না হয়ে কিছুটা আমাদের মধ্যে, দলের মধ্যে কিছুটা আলোচনা আমরা করি। তখন হঠাৎ করে আমাদের যে পুলিশ সাহেবরা ছিল, ওরা আমাদেরকে বলে যে আমাদের এই লাইনটা, মানে, যে রাস্তায় ছিল, রাস্তা ক্লিয়ার করতে বলে। তখন আমরা বলেছিল যে, "স্যার, আমাদের কিছু যে দাবিটার জন্য যে আমরা অসম্পূর্ণ, আমরা ক্লিয়ার হচ্ছে না, সেটার ব্যাপারে আমরা দলগত একটু আলোচনা করব।" ওরা হঠাৎ করে আমাদেরকে এখান থেকে তাড়িয়ে দেয়। যখন মেন রুটে চলে যায়, তখন এদিকে ছিল একটা মেন রুট, আপনারা সবাই জানেন, ভিডিওটা অবশ্যই দেখেছেন। সেই মেন রুটে যখন আমাদেরকে নিয়ে আসা হয়, তখন প্রচুর লোক এদিকে ওদিক যাওয়ার একটা রাস্তা একটা, মানে, অবরোধ হয়ে যায় হঠাৎ, মানে, ধরো 1-2 সেকেন্ডের জন্য হয়ে যায়। তখন আমরা বলছি, "আপনারা তো এদিকে আমাদেরকে নিয়ে এসছেন, আমরা কিছুটা কথা বলবো বলে আমরা এদিকে ছিলাম, আপনারা তো আমাদেরকে নিয়ে এসছেন।" তখন ওরা বলে, "না, তোমরা কোথাও যেতে হবে না, তোমরা এদিকে যাও, এদিকে যাও, তোমরা এদিকে যাবে না।" তো আমাদের যে আমাদের ক্যান্ডিডেট যারা ছিল, ওদের মধ্যে কিছু কথা বলেছে যে, "স্যার, দেখেন, আমাদের একটা চাকরির প্রশ্ন, ওরা যেভাবে কথা দিয়ে, যেভাবে প্রতিশ্রুতি দিয়ে, যেভাবে আমরা আশাবাদী করে এসেছিলাম, কিন্তু এখন হঠাৎ করে আমাদের কোনো একটা সংকটের মধ্যে আমাদের মনে দাঁড়াচ্ছে, কিন্তু আমাদের কিছু আলোচনা করতে হবে বিষয় নিয়ে।" তো তখন ওরা বলে, "না, তোমাদেরকে কথা বলতে দিয়েছে, তোমরা এখান থেকে চলে যাও।" এরকম একটা দু একটা কথা কিছু বিভেদ হয়। আর আমাদের মধ্যে যারা কিছু লিডার আছে, তারাও বোঝাচ্ছে, "না, আমরা চলে যাব, কিন্তু কিছু আমরা আলোচনা করে চলে যাব।" কিন্তু হঠাৎ করে ওটা না বলেই একজন আমাদের ক্যান্ডিডেট ছিল, "স্যার, আমার বাড়ি এদিকে, আমি এদিকে যেতে হবে।" এই কথা যখন বলেছিল, ওনাকে কলারে ধরে, গলায় ধরে একদম দুজন করে পুলিশ, আপনারা ভিডিও অবশ্যই দেখেছেন, নিয়ে যাওয়া হচ্ছে। তো আমার একটা রিকোয়েস্ট করেছিল যে, "স্যার, আপনারার মধ্যে এমন লোক থাকতে পারে যে কিছু মানে একটু গরম টাইপের লোক থাকতে পারে।" তা আমি বলেছি যে সবাইকে বুঝিয়ে এখান থেকে চলে যাও, আমরা কোথায় যাবো আর? আমরা তো আর কোথাও যাবো না, ঘরেই চলে যাবো। কিন্তু আমাদের ডিসকাশন করার জন্য একটা 5টা মিনিট আপনি সময় দেন বা 2টা মিনিট আপনি সময় দেন। কিন্তু সেই মানে অতিমাত্রায় যেভাবে আমাদেরকে মারধর করেছে, তখন কয়েকজন আটকাছে। তার মধ্যে আপনারা অবশ্যই দেখেছেন যে কিছু একজন আমাদের বেশি করে ইনজুর হয়েছিল, আমাদের ধনঞ্জয় ত্রিপুরা। উনি, আমি আজকে ফোনে কথা বলেছিল, উনি মানে স্পষ্টভাবে উঠতে পারছে না, ওনার বিছনায় পড়ে আছে। Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanani bagwi choyawi naiwi tongdi Chini Khorang. নতুন ভোর, দেখো নতুন আলো, আসছে নতুন দিন। উন্নয়নের গতি জানতে হচ্ছে, হচ্ছে বিকাশ মিটিং। বিকাশ হবে ঘরে ঘরে, বদলাবে সবার জীবন। রাজ্যবাসীর উন্নয়নে হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। ভারত সরকার রাষ্ট্রীয় বিজ্ঞান সংগ্রহালয় পরিষদ, সংস্কৃতি মন্ত্রক এবং রাজ্য সরকারের বিজ্ঞান, প্রযুক্তি ও পরিবেশ দপ্তরের যৌথ উদ্যোগে ছাত্রছাত্রীদের অপ্রাতিষ্ঠানিক বিজ্ঞান শিক্ষায় উৎসাহ দিতে ও বিজ্ঞান মনস্কতার প্রসারের উদ্দেশ্যে প্রায় 6 কোটি টাকা ব্যয়ে উদয়পুরে একটি বিজ্ঞান কেন্দ্র স্থাপন করা হয়েছে। রাজ্যের মাননীয় রাজ্যপাল শ্রী রমেশ বৈস গত 28শে ফেব্রুয়ারি 2021-এ এই বিজ্ঞান কেন্দ্রটির উদ্বোধন করেন। বিজ্ঞান কেন্দ্রটিতে তারামণ্ডল, শিক্ষার্থীদের হাতে কলমে প্রদর্শন এবং পরীক্ষা নিরীক্ষার ব্যবস্থা, 124 আসনযুক্ত প্রেক্ষাগৃহ, বিজ্ঞান উদ্যান ইত্যাদি সুবিধাসমূহ রয়েছে। কাকা কাকি জেঠা জেঠি ভাবছো কি বেশ, ভাতা পাবে যোগ্যরা ভাবনার দিন শেষ। আসছে এখন ঘরে ঘরে, আসছে এখন ঘরে ঘরে সরকার প্রশাসন, সবার দাবি হবে পূরণ, হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। কেন্দ্র রাজ্যের যোজনা পাইতে না আর ভাবনা, সব প্রকল্পের সুবিধা পাইবা হাতে হাতে। মেলা শিবিরে।